Так, триппин кэпсиибин да, бу Ереван диэн туох кафеттан шашлыч шашлык иһэн баран гастаабытым дии, Покровскай тракка. Так, онно Владимировка диэн тиийбитим трассанан, онно бу үөһэ тахсыбытым. Быраҕыллыбыт военнай чаас аттынан ааспытым, военнайдар буоллар көмүскүнэ. Онтон чалбахтар мантан аҕаламмыта. Манан киирэ сатаабытым бу уу сытар этэ. Эһэ уонна бу манан барбытым даҕаны иһин биир манна барыта чалбах. Чалбахтарга кэһэйбитим буһууга. Барыта объезд. Бу хонууга кэлбиппэр биирдэ үчүгэй буолбута. Ол Тыраахтыр баар этэ, тыраахтыр кубанан киирэн баран бүтэ аалбыта буола. Ол манна ханна эрэ киирбитэ. Дальше уже почти ким да сылдьыбатаҕа этэ. Туох эрэ биир джип буола баар этэ. Онон түһэн истэхпинэ ханна эрэ манна тыатааҕы буола баар этэ. Манан ааспытым. Тык Раскачокка Үчүгэй иһиндэр бааллар этилэр, били И.П. Андреев диэн иһиндэрэ. Онтон манна түспүтүм, Мичумбалар Андреев фирманан бүтэр буолаат. Балары буоллаҕына ханан эрэ били объезтаабытым дии, маны бүлүүлээх бүлүүлээх этэ. Онон онон объезтаан ааспытым. Так, улахан үрэҕэр түспүтүм, ол үчүгэй этэ. Кыракый объезтардаах этэ аҕыйах чалбах. Онно манна вброд туораабытым бу ууну тэпсэн. Улахаҥҥа тиийэн көлүөһэбин хайаабытым, үрдэрбитим уонна дальше Покровскайга кэлбитим. Покровскайга кэлэн сынньаммытым. Биир күн ассыныгар Мохсоҕоллооҕунан, Бэстээҕинэн, Булгунньахтааҕынан уу кэлэн турар буолан манан кыайан барбатаҕым. Барбатаҕым үчүгэй, тоҕо диэтэххэ үчүгэй уонна хойутуом этэ. И так почти 9 час айаннаатаҕым дии. Еланка улахантан быһыыр Еланка уол уопсайынан маннык тахсааһын эбит. Тохтоон ылбытым Еланка истиэллэтигэр онтон Тиит арыыга диэри хастаабытым. Үчүгэй диэн прямой, хастаан түһэн баран сразу почти полностью тахсаҕын. Онтон син биир үтэн таххар этим. Улахан сыырдары аккумуляторбын харыстаан, онтон аһары харыстаабыт этим. Полностью тиийбитэ. Тиит арыыттан тумулга сразу барбытым. Эмиэ бу баар били сыыһа киирэ Постоянно онно түһэбин онно манна таххан кэлэбин. Манан түһэбин да, манан түһэбит, манан түһэр буоллахпыт. Кэлэн кэлэн бу основной манна бараалар. Оказывается, манан барыахха наада эбит. Манна муосталаах. Так, манан кэлэн баран сразу аллара түспүтүм манан ханна эрэ. Онон хаҥа учаастак оҥоро сылдьаллар этэ. Ол иһин дьиибэ баҕайы түһэргэ короче өйдөммөт баҕайы. Тыынным барбытым, онто ханнык эрэ туохха үөһэ тахсыбытым. Аба манан үрэххэ үрэҕи тэпсибитим, тумулга кэлбитим. Тумулга били кытылга диэҥҥэ аһаабытым. Утурар быһыылаах. Хатылаах этэ, алтаҕа эрэ диэри үлэлиир. Бэйэм аспын аһаабыппын. Онон кэлэн бараммын уута дириҥ этэ, билигин төннөн бараммын манан тахсыбытым. Манан таххан баран бу лэп баар, лэбинэн эргэ муоста баар дьоммут. Онон манан таххан иһэммин көрбүтүм биир уол туораабытым онон. Онно үөһээттэн көрбүппэр манан перекат баар этэ. Чычаас сир. Ол иһин онон түспүппэр оруобуна биир киһини көрсүбүтүм дии били. Октябрь диэн уолу көмөлөспүтэ, тоҕо диэтэххэ буолан тахсааһын манна туруор эбит. Туораан баран улахан матааска көтөҕөн таһаарбыт. Уонна даже манна чуть-чуть маны үтэ түспүт этэ таһар түспүтэ манна үөһэ тахсарга диэри. Дальше бэйэм барбытым. Онон тахсан бараммын манан иһин барыахха баран сразу аллараа түспүтүм. Оруобуна бу үрэхпэр төттөрү түһэн кэлбитим. Өр баайаннаабытым. Онно таастар кэлэллэр этэ. Таас анныта барыта таас. Ону үтэн билэ барбытым дьэ. Написаница баар. Индовоччу тэйиччибит этэ. Хатыы бараары гыммытым бастаан онтон хата били эппиэттээх кэлбитим үчүгэй эбит. Сүөм убатамай. Бу дьиэҕэ хоноһуппутум. Аркадий Петрович дьиэтэ. Ленскэй столбу туора сатаабатаҕым. Так онно хаста хоноһутар үлэлээбит Лабыдьаҕа төттөрү барарбытыгар моторунан эриһин олуокканнанан таастаан тиийэн Еланкаҕа тохтуу сылдьыбыппыт үлэлээбиппит. Мунньахтаахха тиийэммин ардах түспүтэ ону туох шаурма аһыйан бараммын дьиэлээбитим. Киһибин киһим буоллаҕына түргэн баҕатык бараабыт этэ ардах иннинэ хата луокканнан мин буоллаҕына оруобуна ардах ардаҕы батыһан истээх махсаллаах покосыҥҥа диэри олох ардах түһэ турбута үрдүбэр хата били туктаатым пунчалаатым дождевик покосыга кэлбиппэр аҕыйах мүнүүтэ буолан бардаҕым бүтэ хаалбыта ровно ардах аннынан батыһан испитэ ити кылааспа үчүгэй этэ. Так, ол кэнниттэн ахсыныгар Дьүппэҥҥэ туорубун. Дьүппэҥҥэ туораан бараммын манан трассаннан Кыһыл Үрүйэҕэ Кыһыл Үрүйэ булууһугар диэри манан өҥөйөн ааспытым. Төттөрү таххан бараммын манан түспүтүм. Манан түһэн-түһэн бараммын бу карьерга барбытым. Карьер барыта үүнэн үүммүт. Суолунан баран тимир суолга тахсыбытым. Суолунан эбэ баар дии били запрещенный иһэр. Видеолар баар дии. Охранник игин баар этэ. Онно ханна эрэ вагон олорор вагончиктар игин баар этэ. Отырор быһыылаах. Бу барыта суол быыл буолаалбыт суол. Бу манна үһүккүүллэр этэ Дьиэлэр бааллар этэ, ааһа турбутум, улаханнар диэки тохтоон видео устубутум. Турук хайаҕа барбатаҕым, онон туораабытым. Онон эргэ били уол баар муоста баар этэ, барыта хаптаһына аҕыйаабыт. Онон туораан дальше барбытым. Бу Күрүлүүр суола кэллэ. Күрүлүүр суолга уу ынырык ыраах дьигинэ барыта аа били табличка кыһыл табличка манна баар. Күрүлүүр диэн стрелка 4 километр. Күрүлүүргэ сылдьыбытым дии. Төннөн бараммын дальше манан буола ааспытым. Муоста ааспытым, манан киирэ сылдьыбытым, Уку хайа диэн манан баар. Ханан эрэ, так ханан этэй? Иккис туох этэ дуу? Буолбатах. Дальше баран баран ол киирэр этэ. Хочу бу диэки баар. А бу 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 баар эбит. Били водопад баар дии. Билэппиппин манна хаалларыма баҕата түһэ сылдьыбытым. Уку хайа төттөрү тахсан бараммын манан манан туора буолуох этэ. Төннөн иһэммин манан сөбө суох киирэр этэ. Манан төннүбүтүм. Үс тырахсаа тахсан кэлбитим. Тахсаныгар Дьөппөҥҥө хоммутум. Сыныгар таххан бараммын трассанан баран Так, Мэҥэ Хаҥалас тугар границатыгар манна хабанан киирбитим. Тык. Уонна бу тимир суол кытыытынан устун туораабытым. Баран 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 Дочь тэйиччи барар эбит дии. Бу күөл аттытыгар Арсалода аттытыгар кэлэн аһаабытым. Онно бу кыһын биир олох кытыытынан сылдьыбытым. Уонна хата туораабытым, манна дьиэлэр бааллар эбит аллара. Бу турар хайдах дуо? Онно олороллор эбит дьоннор кыһыннары, сайыннары охранниктар ол били будкалара баар дии. Онон таххан баран аа бу манан түспүтүм дии площадка курдук. Онон түспүтүм. Баран баран иккис муоста кэлэбит дии. Иккис муоста манна киһи мал тохтоппута. Миэнэ манан киирдэҕим добоччу барбытым ээ. Будка аттыгар уонна манна көрсүбүппүт, онтон төттөрү барбытым. Сырылаан түспүтүм, аллараа түһэн баран бу үрэҕи үрүйэни туораан ааспытым. Онтон буоллаҕына ханна эрэ манна Бойуур иһигэр поеһы көрсүбүтүм дьэ. Так, онтон дальше баран баран ага, уже тиийдим. Так, так. Аны будка бар киһиэхэ чэйдээн ааспытым дьэ. Онон кэлэргэ охрана олорор эбит. Буолар араһа манан туохтаах трос баайылаах. Манна киниэхэ кофе иһэн баран дальше асфалынан асфалынан манна ынырык аппаахына кып-кыппинньигэс суол. Маныаха диэри Нижний Бэстээх Нижний Бэстээххэ ситимҥэ аһаабытым. Ара бу диэки баар буолар. Короче, Нижний Бэстээх паромунан дальше бардахха барыт. Инник курдук паромҥа тиийэн туораатаҕым дии. Курдук тирип за неделю.